Fellow Nigerians, I dey greet everybody, those wey dey for home and those wey dey in diaspora. I dey greet una. I say may God bless all Nigerians anywhere where you dey. May God bless you. May God grant your heart's desire, no matter wetin you dey do. As long as say you dey look for your green pasture, may your green pasture no pass you. Better thing wey you dey cry for, God go let am reach you. As we continue this exercise of prayer, the prayer wey we don set say we go pray for Nigeria from on the 20th of November to on the 30th of November, every day, 6 to 12, we say we go dey pray, we go dey fast, we go dey pray for Nigeria. We dey ask for God's blessings, God's open door, God's intervention for this country. We need the best for our country. As we all got get single dream wey we dey dream, and the single dream wey tie all of us together, na make we get country wey we go proud of, a country wey we go call our own, a country where we all go get peace, a country where we go dey safe, a country where life and properties go dey secure. Na this kind country we all dey pray. Country wey be say at least we go enjoy good road, good water, good healthcare center, good education. Because all these things wey our country lack, my brothers and sisters, we don discover say na wickedness na im dey our country. Something dey wrong somewhere, but those things wey dey wrong, many people no dey gree talk am. Now we say for this our program, we go dey talk everything wey go make Nigeria good. We dey serve as a pressure group to the government. We dey checkmate every government, and na im make we say this group na im be the Nigeria Rise Initiative, the people's voice. All Nigerians dey come together for this our platform. People from in diaspora, people from home o, hundreds of people every day dey join this program to make sure say we checkmate our government now, because the time don reach wey be say our people, we go dey talk. We don keep silent for a long time. Na im make this country be like this. Na im we say no. This time, the citizens of Nigeria, no be talk for backyard. We go talk and we go do wetin we talk. No be talk today, tomorrow we go go take a bribe. We no go talk again. No, we say we go dey talk the truth for this country and make sure say wetin we talk, we go do am. My brothers and sisters, na hundreds of people take dey join Nigeria Rise Initiative. This initiative na the voice of the people, the voice of masses. Why we dey build this voice? Because we don discover say power belongs to the masses. And we say we go dey talk the truth for this our group. Thank you very much. And for those of una wey never join us, make una try join us now. Join us with this number, +601 135 483 733. Again, +601 135 483 733. And for those of una wey never join us for this prayer, then make una start with us. Today na the second day we dey pray for God's intervention for this country. We no want war. We no want trouble. We want peace for this country. We want better things to take place in this country. We need a good government. Government wey go understand us and government wey we go understand. Na this kind government now we need. Now I say all Nigerians, make una pray. Make una pray. Pray for this country and God go help us. My brothers and sisters, my name na Sir Watson Henry Chukwudi, the president of Nigeria Rise Initiative worldwide. This initiative na initiative of peace. We no dey find trouble, but we don dedicate our life and our time say anything wey be truth for this country, we go dey talk am. There are some truths wey people no dey gree talk. They leave am. But those things dey join dey spoil this country. And we dey neglect those things. Now we say for this our program, we go dey talk all this truth. Hundreds of people dey support this our program. Why? Because they don dey discover, they learn many, many things wey they no know for this our program. Because the truth na truth. Truth na life. Truth dey save. Truth na the only gateway for us to achieve a better Nigeria. So make una join us for this truth program. Thank you very much. We no want anybody wey go lead our youth into action, unprepared war. We no want am. Many, many people dey jump from different corner, dey come outside, dey motivate youth, motivate youth, dey find war. The thing wey dey pain me pass for all these people be say if they create the problem finish, dem wey create the problem go dey safe. Na poor people dey die. Those people wey create the problem know how to escape, but you see, poor people go dey die. And e dey pain me in my heart well well. E dey pain me for inside mind well well. Why poor people no dey get sense? Person no get money no mean say e no suppose to get sense. I beg every youth, make una calm down. Make we use leg find wetin fall inside water. And by the grace of God, we go see am. Me, I dey beg all youths, make we use our sense to achieve wetin we wan achieve. Today, I wan talk about some people, their character no good. I name some people for our yesterday broadcast, say I go talk about them. Na one one I go dey pick and dey talk dey go. But today I wan talk about two people, and these two people, they dey do something wey no good. And that thing wey they dey do fit lead to big violence. Number one person na Sowore. My brothers and sisters, for the fact say we dey vex for Nigeria, say our government no good, we no need radical president. We no need person wey go come outside as a youth aspirant dey motivate youth, make youth go fight. We no need am. You dey motivate youth into action. We no need all those kind thing. Sowore no fit rule Nigeria. Sowore dey arrogant. Sowore no get respect. All these things wey im dey do now na wayo. Make I tell Nigeria people the truth. Sowore don dey inside government for long time. Sowore no be new person for politics. Sowore na mask na im APC wear Sowore to come take deceive Nigeria people. Sowore, make him relax. Na the truth I dey tell una. Make una leave Sowore for now. Leave am, no vote for am. All these things wey e dey do no make sense at all, at all. E no make sense. Sowore no dey go anywhere. Na to come scatter vote na APC dey send am. Those of una wey know Sowore well well, make una tell una self truth. Sowore, where e from dey come? Sowore na Tinubu boy. Tinubu na the leader of APC. Na Sowore join play the jingle wey dey take dethrone Goodluck. Sowore collect big money. Today, e dey carry youth up and down, dey take it back. Na force? Na so they take dey do take it back? Take it back, Sowore no get plan. Sowore no get plan. I dey tell Nigerian people the truth. All those things wey dey talk na things wey you no go fit do. My brothers and sisters, make una put this one for una mind as Nigerians, good citizens of Nigeria. You no fit build new road if you scatter the old road. For you to build new road, you go first maintain the old road. When the old road don maintain, na for that old road dem dey build new road. So that passerby go see where dem dey pass first. So that passerbys go get area where dem dey pass before you go build new road. Na im make I dey tell Nigerian people, make we no dey use vex dey jump into matter. Make we build the old road first. Then we go now settle down to build new road. Sowore, stop all this arrogance. You are leading youth into violence. And if the violence start, you go fly comot for this country. You no go dey for Nigeria with them. So make you stop all those things wey you dey do. Sowore, stop all this arrogance. You are not the only youth party wey the Nigeria get. Stop all this your arrogancy. Stop it. It's not helping Nigeria at all. E no dey give good influence to Nigerian people. Stop it. Another person wey I wan talk about na our brother, our friend and our papa, Asari Dokubo. Asari Dokubo, make you relax your mind. Nigeria people know where you dey come from. Even your ethnic people know where you dey come from. Asari Dokubo, the time when you show power, wey government pick you up. Today, who make you wetin you be? Na the same government make you wetin you be. Asari Dokubo, you dey point hand against Northerners to provoke youth into war. Asari, make I ask you one question. Who make you wetin you be today? No be the same Northerners? Asari Dokubo, take your time. Make you mind the way you take dey talk. Make we wey be Nigeria, make we dey reason before we talk, because we dey spoil many things. So many, many things now we dey spoil. Asari Dokubo, make we come tell ourselves the truth. For Isoko, Isoko people dey bear Alhaji. They dey bear Alhaji. They no dey bear Alhaji. Asari Dokubo, tell yourself the truth. Alhaji na the same title wey the people wey you dey fight against dey bear. Na dem make you Alhaji wey bring you out to public. Asari, stop provoking youth into actions. Asari Dokubo, make we dey tell our people the truth. When Nigeria government settle you, when Nigeria government give you millions of naira, say make you calm down, make you no talk again. Asari, that money, you take am take help your people? How many company, Asari Dokubo, you get for your own community? How many hospital you build for your community? How many healthcare center you build? But na your people name you take fight that fight. Now they don settle you. You come travel, comot, go Africa country, go build better investment for Benin. My brother, Asari, tell Nigerians, tell your people the truth. Time don reach wey be say we all, we go dey talk truth for this country. Na me I say make I beg all Nigerians. There are some people wey go dey talk, make una no just carry violence dey carry dey shout, say because this person don talk, una go do like that. No! No! Make una relax una mind. Some of these people wey dey carry violence dey raise now, my brother, their own life don settle. Na poor people dey die. Poor people. Na poor innocent people na im dey die. I beg Nigerians, we no want war. War no be better thing. Even though you wan fight war, at least they dey prepare for am. Nigerians, make we no do wetin we no prepare for. Make we take our leg, find wetin fall inside water, no be head. I dey beg Nigerian people. Make we wake up from our sleep and do wetin dey right. Nigerian people, na beg I use take dey beg all Nigerians say time don reach. This Mohammed Buhari, some say don die, some say never die. Me, I stand in the motion say Mohammed Buhari wey una dey see today never die. Mohammed Buhari na still Mohammed Buhari. But to cancel all this argument wey dey for ground, me I dey beg all Nigerians say make we agree say the man don die. Make we agree say the man never die. But the most important thing wey Nigeria suppose to do now na wetin? Vote him out. Make we leave whether he don die, he no die. Wetin dey important now? Vote him out. The thing wey I tell una yesterday, na still dey tell una today. We need a strong antivirus to conquer the virus of APC. The only antivirus wey dey market now, and only one na im remain for market, and that one antivirus wey remain na PDP. Make we carry PDP push APC comot for now. That one no stop us not to start planning as the people's voice. We go now get chance to re-strategize. Now focus again. Dey look this PDP with our eye. If PDP still mess up, we go rise up as the people's voice. We go push PDP down. Na the truth I dey tell you now. Until the people of Nigeria begin to do things the right way, we no go get better country. So I beg us, the thing wey we all need to do now, let us vote out Mohammed Buhari, vote out APC. No second chance for APC. APC have no way to go. Let us all as Nigerians hold our hands together to save this country. Because problem wey dey this country na we all cause am. Make we all save am. Everybody stand up on your ground. Take your PVC, vote out Muhammad Buhari. Whether e don die o, whether e never die o, make we vote am comot first. Make we come look am well well. Because if e still dey there, we no go fit look am well well o. Power go dey cover am. Make una vote am comot. Nigerians, vote out Muhammad Buhari so that we go breathe out again, start afresh. E go help us start afresh. Nigerian people, we need a good government. Government of the people. We need a government that will serve the people, not government that will control the people. No, we need a government wey go understand say im na leader and leader na for service. Muhammad Buhari, enough is enough. Everybody join us on this movement. Say Buhari must go. Buhari, pack your load and go. Pack your load and go. Pack your load and go. Nigeria say, Buhari, oh, pack your load and go. Buhari, pack your load and go. Buhari, pack your load and go. Nigeria say, Muhammad Buhari, oh, pack your load and go. PMB, pack your load and go. I say, pack your load and go. Nigeria say, I greet all Nigerians. As we all don make up our mind to dey do good for this country, good no go leave us alone. May God bless all Nigerians. I beg all youth, make una no forget wetin I tell una. Put your head into work. Youth, no need for violence. Make we use sense take save this country. Violence, sense no dey. May God bless una. Till tomorrow, una go hear from me again. Make una join our prayers tomorrow. We all go dey pray to save this country, and this country go better. Soon, we go celebrate country of our dream. God bless everybody.